Pensé que el amor era un refugio eterno. Hasta que mi propia sangre me lo arrancó de las manos con un cuchillo oxidado. Mi madre me miró a los ojos y dijo, Raúl. O te casas con esa chica decente. O no eres mi hijo. Y Julián. Mi Julián. El que juró romper el mundo por mí. Terminó de rodillas en una iglesia. Con un anillo ajeno en el dedo. Mientras yo me ahogaba en el Manzanares. Preguntándome si el pecado era amar o simplemente existir. Madrid me había masticado vivo desde el día que pisé sus aceras empedradas con 18 años. Fresco de un pueblo andaluz donde el sol quema pero no ciega como aquí. Yo era Raúl. El chico de ojos castaños que soñaba con escapar de las viñas familiares y sus expectativas asfixiantes, un trabajo estable en una oficina. Una mujer rubia de sonrisa prefabricada y hijos que perpetuaran el apellido sin manchas. Pero el destino. Ese cabrón caprichoso. Me plantó a Julián en el metro de Sol una mañana de lluvia torrencial. Él bajaba del vagón con el pelo revuelto. Una chaqueta de cuero raída y una sonrisa que cortaba el aire como un rayo. Perdona. ¿Sabes dónde está la Puerta del Sol? Soy nuevo en esta jungla. Su acento catalán era como miel quemada. ¿Y yo? Idiota. Le contesté con la voz temblorosa. Guiándolo no solo hasta la plaza, sino hasta el rincón más oscuro de mi alma. Nos enamoramos en las sombras de los bares de Malasaña, donde el humo de los cigarrillos se mezclaba con el olor a cerveza rancia y promesas susurradas. Julián era todo lo que yo no, libre. Con un fuego en los ojos que no se apagaba ni con las peores borracheras. Venía de Barcelona huyendo de un padre banquero que lo veía como un fracaso con patas. Pero en Madrid encontró en mí su ancla. Pasábamos noches enteras en mi piso diminuto de lavapiés. Con las paredes agrietadas y el colchón hundido. Hablando de todo y nada. Raúl. Imagínate, un mundo donde no tengamos que escondernos como ratas. Me decía mientras trazaba mapas invisibles en mi pecho con los dedos. Yo reía. Pero por dentro un nudo se apretaba. Mi familia. Allá en Sevilla. Ya empezaba a presionar, llamadas semanales de mi madre. Con su voz melosa pero afilada como un cuchillo de cocina. Hijo. ¿Cuándo nos visitas? Tu prima se casa el mes que viene. ¿Y tú? ¿Sigues solo? No querrás acabar como el tío Pepe. ¿Verdad? El tío Pepe. El solterón del pueblo. Al que todos miraban de reojo y murmuraban pobre. Sin herederos. Ese era el fantasma que me perseguía. El que me hacía dudar cada vez que Julián me besaba en público. Fingiendo que era solo un roce amistoso. Porque en Madrid. La ciudad que se jacta de ser abierta. El veneno del rechazo familiar se filtra como el agua de las cañerías rotas. Empecé a notar las grietas en nuestra burbuja, las miradas de los compañeros en la oficina de contabilidad donde curraba. El silencio pesado cuando Julián me cogía la mano en una terraza. No pasa nada. Amor. Me decía él. Pero yo veía el cansancio en sus hombros. El modo en que sus ojos se nublaban al hablar de su propia familia. La suya era peor, un clan de abogados y empresarios que lo habían desheredado a medias. Pero que ahora, con 30 tacos, lo arrastraban de vuelta a Barcelona para arreglarlo todo con una boda arreglada. Es solo una formalidad. Raúl. Mi hermana necesita el favor. ¿Y yo? Yo vuelvo contigo después. Pero las mentiras tienen patas cortas. ¿Y el miedo? A las largas. Una noche. Después de una discusión tonta por celos, yo imaginando alguna modelo catalana en su cama.
Me confesé por primera vez del todo. Julián. No puedo más con esto. Mi madre me ha mandado fotos de chicas, apropiadas. Dice que si no me caso pronto, me cortan el apoyo. ¿Y yo? Joder. Yo te quiero a ti. Pero ¿y si nos destruyen? Él me abrazó fuerte. Su aliento cálido contra mi cuello. Entonces luchamos. Raúl. Juntos. No hay boda que me pare. Juramos bajo la luz mortecina de una farola en el retiro, donde los patos graznaban como testigos mudos. Pero el juramento se deshizo como humo al amanecer. Los meses siguientes fueron un lento ahogamiento. Mi familia vino a Madrid por vacaciones. Pero era una inspección, mi padre, con su bigote canoso y su traje barato, olfateando mi piso como un sabueso. Hijo, este lugar es un tugurio. ¿Dónde está esa novia que mencionaste? Mentí. Balbuceé algo sobre una tal María de la oficina. Y ellos sonrieron, aliviados. Julián se escondió en el baño durante horas, saliendo solo cuando el peligro pasó. Pero el daño estaba hecho. Mi madre encontró una foto nuestra en mi móvil. Un selfie inocente en la Gran Vía, con nuestras cabezas juntas y sonrisas idiotas. No dijo nada esa noche. Pero al día siguiente, en el desayuno, su voz fue un trueno. Raúl. ¿Quién es ese chico? No me mientas. El silencio que siguió fue peor que cualquier grito. Mi padre se levantó, rojo como un tomate, y escupió: esto no es lo nuestro. Eres un vergüenza. Me echaron del restaurante, del hotel, de su vida provisionalmente. Vuelve cuando estés curado de esa aberración, me dijo mi madre por teléfono esa noche, con la voz rota pero firme. Me quedé solo en el piso, con el eco de sus palabras rebotando en las paredes. Llamé a Julián, sollozando como un crío. Han descubierto algo. No sé qué hacer. Él vino corriendo. Me envolvió en sus brazos. Y por un momento creí que podíamos resistir. Pero el veneno se filtraba. Empecé a alejarme, a cancelar planes por miedo a que nos vieran. Es temporal. Amor. Le decía. Pero mis ojos mentían. Julián, con su orgullo herido, empezó a hablar más de su boda en Barcelona. Solo es un papel. Raúl. Para calmarlos. Luego, nos vamos a Lisboa. O a donde sea. Yo asentía. Pero por dentro me moría. El rechazo familiar no era solo palabras, era el corte de lazos. El vacío donde antes había cenas navideñas y abrazos ásperos de mi padre. Me convertí en un fantasma en mi propia vida. Contando horas en la oficina. Contando mentiras en las llamadas familiares. Sí. Mamá. Estoy viendo a alguien. Es seria. Y Julián, mi salvavidas, empezaba a hundirse conmigo. Sus mensajes cada vez más cortos. Su voz más cansada. La presión crecía como una marea negra. Mi hermana menor, la Golden Child, me llamó un día: Raúl. Por favor. No nos hagas esto. Papá está enfermo por tu culpa. ¿Mentira? Pero dolía igual. Empecé a beber solo.
En bares cutres de Usera. Mirando a parejas heterosexuales con envidia pura. Julián lo notaba. Intentaba sacarme de ahí con paseos por el Madrid de las luces. Pero yo me cerraba como una ostra. Déjame solo un rato. Le pedía. Y él obedecía. Con los ojos llenos de preguntas no dichas. La Vica CH no explotaba, se filtraba. Gota a gota. Erosionando lo que quedaba de nosotros. Yo sacrificaba pedazos de mí para complacer a fantasmas, rechacé un ascenso porque implicaba viajes con Julián. Mentía a amigos comunes sobre problemas en el trabajo. Él, por su parte, empezó a ir a terapia solo. Volviendo con frases como necesitamos espacio para sanar. Espacio. La palabra que precede al abismo. Y entonces. Una noche de otoño. Con las hojas amarillas alfombrando las calles de Chamberí. Recibí el mensaje que me partió en dos, Raúl. La boda es en 2 semanas. Mi familia insiste. Ven si puedes. ¿O no? ¿Te quiero? No fui. No pude. Me quedé en Madrid. Ahogándome en whisky barato. Imaginando a Julián en un smoking alquilado. Besando a una desconocida por un sí de mentira. El silencio entre nosotros se volvió un muro. Y yo. Cobarde. Lo dejé crecer. Pensé que así lo protegía. Que mi familia se cansaría y me aceptaría a medias. Pero el amor no espera, se marchita en la oscuridad. Los días previos a la boda de Julián se convirtieron en un limbo gris. Donde Madrid perdía su brillo y se volvía un laberinto de sombras alargadas. Yo vagaba por las ramblas virtuales de mi mente. Reproduciendo escenas imposibles, Julián riendo en la Gran Vía. Su mano en la mía sin miedo. Mi familia alzando copas en una cena donde yo presentaba a mi novio como algo normal. Pero la realidad era un puñetazo constante, llamadas ignoradas de él. Correos de mi madre con enlaces a terapias de conversión disfrazadas de retiros espirituales en Toledo. Hijo. Es por tu bien. Dios no quiere esto para ti. Dios. Esa palabra. Invocada como un arma. Me hacía vomitar bilis en el baño del trabajo. ¿Que Dios aprobaría el odio que me estaban inyectando? Empecé a desmoronarme en silencio. Como un edificio viejo en la Latina que se hunde sin ruido hasta que un día colapsa. En la oficina. Mis números se volvían borrosos, un error en una hoja de cálculo me costó una bronca del jefe. Un tipo homofóbico de toda la vida que mascullaba chistes sobre maricones en las pausas para café. Raúl. ¿Todo bien? Pareces un zombi. Mentía con una sonrisa tiesa, solo insomnio. Pero el insomnio era Julián. Su olor a colonia barata impregnado en las sábanas. Su voz en los sueños donde me gritaba lucha. Joder. Intenté contactarlo una vez. Un mensaje ebrio a las 3 de la mañana, no vayas. Por favor. ¿Somos más que esto? La respuesta llegó al alba, demasiado tarde. Raúl. Mi familia me tiene acorralado. Lo siento. Lo siento. 2 palabras que pesan como plomo. La familia. Ah. La Sagrada Familia Española. Ese monolito de expectativas que aplasta a cualquiera que no encaje en el molde. La mía. Con raíces en el franquismo residual de Sevilla. Veía el matrimonio como un contrato social. No un lazo de almas. Mi padre. Es militar jubilado.
Me había educado con palizas disfrazadas de gombreadas, un hombre de verdad no llora. Raúl. Y menos por tonterías. Mi madre. La mediadora eterna. Ahora era la verdugo. Enviándome fotos de mis primos con sus bebés. Subtítulos implícitos, mira lo que te pierdes. Y Julián. Su clan catalán era igual de tóxico. Pero con un barniz progresista, somos liberales. Pero el apellido cuenta. Lo obligaban a casarse con la hija de un socio. Una tal Laura. Para unir empresas. Amor romántico al servicio del capital. Clásico. Me hundí en rutinas autodestructivas para no pensar. Corría por el Parque del Oeste al amanecer. Cuando el rocío aún humedecía el césped y los primeros Jaggers me miraban con lástima. Sudaba el veneno. Pero volví al piso con el pecho oprimido. Compré un gato callejero. Un bicho flaco de ojos verdes que encontré maullando en la puerta de mi portal. Lo llamé Sol. Por ironía. Y él se acurrucaba en mi regazo mientras yo bebía vino de Tetrabric. Contando las grietas en el techo como si fueran mapas de escape. Somos dos marginados. Le murmuraba. Rascándole la barbilla. Sol no juzgaba, solo ronroneaba. Ojalá los humanos fuéramos así. Una tarde. En un arrebato de masoquismo. Busqué en redes la cuenta de Laura. La prometida. Fotos perfectas, ella en Ibiza. Bronceada y sonriente. Él a su lado en una cena formal. Con esa expresión de póker que ponía cuando mentía. El corazón se me retorció como un trapo sucio. ¿Por qué no luchas? Tecleé en un comentario anónimo. Pero lo borré antes de enviar. En cambio, llamé a mi hermana. La única grieta en el muro familiar. Carmen. Por favor. Habla con ellos. No soy una aberración. Su voz titubeó al otro lado, Raúl. Lo intenté. Pero mamá dice que es una fase. Cásate con alguien. Finge. Y luego. Ya verás. Fingir. La palabra que define la vida closeteada en España, fingir en las reuniones familiares. Fingir en el curro. Fingir hasta que el alma se pudre. La densa acumulación de humillaciones me llevaba al borde. Un día. En el supermercado de Mercamadrid. Un vecino me vio comprando condones y soltó un vaya. Raúl. ¿Para qué los quieres tú solo? Reí. Pero por dentro sangraba. Otro día. Mi padre llamó, hijo. Hemos encontrado a una chica perfecta. Viuda. Con un niño. Serías un padre en un santiamén. Un padre. La idea me revolvió el estómago, yo. Que soñaba con adoptar con Julián. Criar a un crío en un piso con balcón a la sierra. Enseñándole que el amor no tiene género. Pero el rechazo era un ciclo vicioso, cuanto más me presionaban. Más me aislaba. Y cuanto más me aislaba. Más crecía el vacío. Julián dejó de escribir del todo una semana antes de la boda. Silencio absoluto. Me imaginé en Barcelona. Irrumpiendo en la iglesia. Gritando, es mío. Pero el pánico me paralizaba. ¿Y si me echaban? ¿Y si lo perdía para siempre? En esas noches de vigilia. El piso se convertía en una celda. Caminaba descalzo sobre el parquet frío. Tocando las fotos enmarcadas de nosotros, en la feria de abril.
Disfrazados de toreros ridículos, en la playa de la Malvarrosa. Con el mar lamiendo nuestros pies. Lágrimas calientes rodaban por mis mejillas. Y Sol me lamía la sal. Como si entendiera. Lo he perdido todo. Susurraba. La familia no era solo sangre, era el ancla que me definía. Y ahora me arrastraba al fondo. Empecé a fantasear con el olvido, una pastilla. Un puente demasiado alto. Pero algo en mí. Un rescoldo de rabia. Me mantenía a flote. No les daré el gusto. Me repetía. Mirando el skyline de Madrid desde mi ventana. Con sus torres como dedos acusadores. La víspera de la boda. Recibí un paquete anónimo, una invitación falsificada. Con una nota garabateada, si me quieres. Ven. Iglesia de Santa María del Mar. Mañana a las 12. Joder. Mi pulso se aceleró. ¿Era una trampa? ¿Un adiós definitivo? Empaqué una maleta a toda prisa. El corazón martilleando como un tambor de Semana Santa. El AVE a Barcelona era un túnel de dudas, ¿y si llegaba tarde? ¿Y si él ya había dicho sí? Dormía ratos. Soñando con su rostro. Su risa. El modo en que susurraba mi Raúl al amanecer. Al bajar en Sants. El aire mediterráneo me golpeó como un viejo amigo traidor. Tomé un taxi al barrio gótico. El estómago revuelto. La iglesia se erguía blanca y altiva. Con campanas que tañían como juicios finales. Me colé por una puerta lateral. El olor a incienso y flores frescas asfixiándome. La ceremonia había empezado, Julián de pie ante el altar. Impecable en negro. Con Laura a su lado radiante en blanco. Su familia en las primeras filas. Mi nota invisible en su bolsillo. Lo vi dudar. Un tic en la mandíbula. Y supe que era ahora o nunca. Pero el miedo me clavó al suelo de piedra. ¿Cobarde? Me escupí. Y entonces. Como un milagro profano. Julián giró la cabeza. Sus ojos encontraron los míos en la penumbra. El mundo se detuvo. Él palideció. El sacerdote carraspeó. Y en ese instante eterno. Vi el abismo en su mirada, el mismo que me devoraba a mí. El instante en que nuestros ojos se cruzaron en la nave de Santa María del Mar fue como un relámpago que ilumina el caos antes de la tormenta. Julián. Con el velo del pánico cubriéndole el rostro. Murmuró algo inaudible al sacerdote. Que frunció el ceño bajo su casulla bordada. Laura. Ajena. Apretaba el ramo de rosas blancas como si fuera un salvavidas. Yo. Oculto tras una columna gótica. Sentía el sudor frío resbalando por mi espalda. El corazón un puño apretado en el pecho. ¿Qué coño hago aquí? Pensé. Pero mis pies ya avanzaban. Traicioneros. Hacia el altar. La familia de él. Un bloque de trajes oscuros y joyas discretas. Murmuraba inquieta, la mía ni siquiera sabía que existía este lazo que me ataba a su hijo rebelde. Julián dio un paso atrás. Tropezando con el bajo de su chaqueta. Yo. No puedo. Balbuceó. Su voz rompiendo el silencio sacro como un vidrio astillado. El sacerdote parpadeó. Confundido, ¿qué dice? ¿Hijo? Pero Julián no lo miraba a él, me miraba a mí. Y en esa mirada había un torrente, amor. Terror. La súplica muda de sálvame. Laura giró.
Su rostro pasando de la sorpresa al rubor furioso. ¿Qué demonios? ¿Quién es este? La congregación se removió como un mar agitado. Flashes de móviles capturando el escándalo en tiempo real. Su padre. Un hombre corpulento con ojos de halcón. Se levantó de golpe. Julián. Siéntate ahora mismo. Pero él ya corría. El smoking ondeando como una bandera de rendición. Directo hacia mí. Nos fundimos en la puerta lateral. Su cuerpo temblando contra el mío. El olor a colonia y pánico invadiéndome. Raúl. Joder. Has venido. Jadeó. Y yo lo besé allí mismo. En el umbral sagrado. Un beso desesperado que sabía a sal y a libertad robada. Los gritos estallaron detrás, su madre sollozando mi hijo. ¡Qué vergüenza! El sacerdote invocando pecados. Laura lanzando el ramo como una granada. Pero nada importaba, en ese abrazo. El mundo se reducía a nosotros. Dos almas magulladas chocando como meteoros. Salimos a trompicones a la plaza. El sol de mediodía cegándonos. El bullicio de turistas ajenos a nuestro drama. Huyamos. Murmuró él. Y yo asentí. El pulso aún desbocado. Corrimos por las callejuelas del Born. Riendo y llorando a la vez. Como locos escapados de un manicomio. Nos metimos en un bar cutre. Pedimos 2 cañas con manos temblorosas. Y allí. Entre el tintineo de vasos y el aroma a fritanga. Se rompió la presa. Pensé que no vendrías. Confesó Julián. Su voz ronca. Mi familia me tenía vigilado. Raúl. Me quitaron el móvil. Me encerraron en casa como a un criminal. Esta boda era su ultimátum, cásate o te desheredamos del todo. Yo lo miré. Las lágrimas quemándome los ojos. Y yo. Mi familia me vetó hace meses. Me dijeron que era una aberración. Que no era su hijo. He estado solo. Fingiendo que no existes para no romperme más. Nos cogimos las manos sobre la mesa pegajosa. Y por primera vez en meses. El tacto de su piel me ancló. Pero el éxtasis duró poco, el teléfono de Julián. Recuperado en el caos. Vibraba como una avispa furiosa. Mensajes de su padre, vuelve ahora o estás muerto para nosotros. Llamadas de Laura, eres un monstruo. ¿Por esto me humillaste? Y luego. El golpe bajo, un mensaje de mi hermana. Raúl. ¿Dónde estás? Mamá está en el hospital. Un ataque de ansiedad por tu culpa. Vuelve. El mundo se inclinó. ¿Mi culpa? ¿Por amar? Julián vio mi rostro ceniciento y apretó mi mano. No vayas. Es manipulación. Pero el lazo sanguíneo tira fuerte, tomé un tren de vuelta a Madrid esa misma tarde. Solo. Con el sabor amargo de la huida en la boca. Madrid me recibió con su indiferencia cruel, lluvia fina mojando las calles de Atocha. Taxis que pasaban de largo. En el Hospital de la Paz. Encontré a mi madre en una habitación estéril. Pálida como un sudario. Mi padre a su lado con los puños cerrados. Hijo. Dijo él al verme. La voz un gruñido. Has destruido a tu madre. Ella abrió los ojos. Débiles pero acusadores, Raúl. ¿Por qué nos haces esto? Ese chico. Es el diablo. Intenté explicar.
Las palabras atascadas en la garganta, mamá. Lo quiero. Es mi vida. Pero mi padre explotó, tu vida es esta familia. Mañana te casas con la chica que te hemos buscado. O no pises esta casa nunca más. La habitación giró, salí tambaleándome. El pasillo un túnel de luces fluorescentes que me cegaban. Esa noche. En el piso. Sol me recibió con maullidos hambrientos. Pero yo no tenía fuerzas ni para abrir una lata. Llamé a Julián, que había volado de vuelta a Barcelona para enfrentar el vendaval. Se han lavado las manos de mí. Me dijo. Su voz quebrada. Pero estoy libre. Raúl. ¿Y tú? Dudé. El peso de la amenaza familiar como una losa. No lo sé. Me han puesto un ultimátum. Colgué y me derrumbé en el suelo. El gato lamiéndome la cara. El turning point había llegado, el secreto expuesto no nos liberó, nos hundió más. En un pozo de culpa y aislamiento. Me sentía roto. Un cascarón vacío donde antes latía esperanza. ¿Vale la pena? Me pregunté. Mirando el techo. El silencio respondió con eco. Los días siguientes fueron un purgatorio lento. Mi familia me bombardeó con ultimátums, cásate o adiós. Enviaron a un primo para hablar. Un sermón sobre tradición y honor que me dejó náuseas. Piensa en tu madre. Raúl. Siempre mi madre. El escudo humano. Julián. Desde Barcelona. Me mandaba audios desesperados, no cedas. Nos merecemos más. Pero el miedo es contagioso, empecé a imaginar una vida fingida. Casado con una desconocida. Julián un recuerdo lejano. La idea me asqueaba. Pero el rechazo total era peor, sin familia. Sin herencia. Solo en una ciudad que devora solitarios. Una mañana. En el espejo del baño. Vi a un extraño, ojeras profundas. Barba descuidada. Ojos apagados. Esto no eres tú. Me dije. Pero lo era, el Raúl que se doblegaba. Que sacrificaba el amor por paz ilusoria. Llamé a un terapeuta. Un número sacado de un folleto en el metro, necesito ayuda. Me están rompiendo. La voz al otro lado fue cálida, ven mañana. No estás solo. Por primera vez. Creí que quizás no lo estaba. Pero el abismo me llamaba. Y en el fondo. Sabía que el clímax se avecinaba. Listo para devorarme o liberarme. La terapia fue como pelar una cebolla podrida, capa tras capa de pus emocional. Lágrimas que no cesaban y una terapeuta. Una mujer menuda llamada Elena con gafas de montura gruesa. Que no parpadeaba ante mis confesiones más crudas. Raúl. El amor no es un crimen. Me dijo en nuestra segunda sesión. En un consultorio diminuto de Chueca con pósters de arcoíris descoloridos. Pero tu familia te ha condicionado a verlo así. ¿Qué quieres tú? ¿No ellos? La pregunta me dejó mudo, por años. Mis deseos habían sido susurros ahogados. Quiero a Julián. Admití al fin. La voz un hilo. Quiero una vida sin mentiras. Elena asintió. Anotando algo. Entonces. Empieza por decirlo. Alto y claro. Pero decirlo era detonar la bomba. Mientras. La presión familiar escalaba, mi padre me cortó la cuenta bancaria.
Un gesto simbólico pero punzante. Recordándome que su apoyo era una cadena. Mi madre. Recuperada milagrosamente. Me enviaba paquetes con fotos familiares editadas, yo photoshopeado al lado de la novia ideal. Una contable sosa de 30 años llamada Isabel. Sería perfecta para ti. Decía la nota. Perfecta. La palabra que me erizaba la piel. Julián. Meanwhile. Navegaba su propio infierno en Barcelona, desheredado formalmente. Durmiendo en un sofá de un amigo. Buscando curro freelance como diseñador gráfico. Sus llamadas eran mi único bálsamo, echo de menos tu olor. Raúl. Ese mezclado a café y libros viejos. Reíamos de lo absurdo. Pero el dolor subyacía. Un zumbido constante. El punto de no retorno llegó un viernes de noviembre. Con Madrid envuelta en niebla espesa que amortiguaba los claxones como un sudario. Mi familia organizó una reunión de emergencia en un restaurante de la Castellana. Un sitio pretencioso con manteles blancos y camareros estirados. Llegué con el estómago revuelto. Sabiendo que era una emboscada. Allí estaban, padres. Hermana. Tíos. Hasta el cura del pueblo invitado por Zoom en una tablet. Mi padre abrió fuego, Raúl. Hemos hablado con un consejero matrimonial. Isabel está dispuesta. La boda en Navidad. Mi madre añadió. Con ojos suplicantes, por favor. Hijo. Por nosotros. El cura virtual parpadeó, el Señor perdona a los arrepentidos. Algo se rompió en mí entonces. Un dique de rabia contenida durante años. Me levanté. La silla chirriando contra el mármol. No. Dije. Simple y rotundo. Silencio. Mi padre enrojeció. ¿Qué has dicho? He dicho no. No me casaré con Isabel. Ni con nadie que no ame. Amo a Julián. Es un hombre. Sí. Y no me avergüenzo. Las palabras salieron como un torrente. Cada una un golpe liberador. Mi madre sollozó. Estás poseído. Mi tío masculló, maricón. Y mi hermana bajó la mirada. Pero yo seguí, me habéis vetado por ser quien soy. Me habéis hecho sentir sucio. Equivocado. Pero el sucio sois vosotros. Con vuestro odio disfrazado de amor. El restaurante entero nos miró, un móvil grababa disimuladamente. Salí sin mirar atrás. El aire frío de la calle azotándome la cara como una bendición. Llamé a Julián desde un banco en el paseo de Recoletos. Sollozando de alivio y terror. Lo he hecho. Les he dicho todo. Él gritó de júbilo al otro lado, joder. Raúl. Eres mi héroe. Pero el clímax no era solo mío, era nuestro. Él confesó, he estado planeando esto. Vuelvo a Madrid mañana. Nada nos para ahora. Esa noche. Solo en el piso. Empaqué lo esencial, ropa. Fotos. El collar que me regaló en nuestra primera Navidad. Sol. ¿El gato? Me miró con ojos acusadores mientras lo dejaba con Elena. Mi terapeuta. Que prometió cuidarlo. Vuelve por él cuando estés listo. Dijo. ¿Listo? La palabra resonaba. Julián llegó al amanecer en un bus nocturno. Oliendo a carretera y esperanza. Nos abrazamos en la estación de Moncloa.
bajo un cielo plomizo que amenazaba lluvia. Vamos a empezar de cero, murmuró. Y alquilamos un coche destartalado para huir a las afueras. A un pueblo fantasma en la sierra de Guadarrama donde nadie nos conocía. El camino fue catarsis, hablamos horas, desentrañando las heridas. Mi padre me pegó una vez, cuando me pilló con un chico en el instituto. Confesó él. Dijo que era para curarme. Yo compartí las noches de oración forzada en Sevilla, arrodillado hasta que las rodillas sangraban, pidiendo perdón por deseos que no elegí. Nos han moldeado como arcilla defectuosa, dije. Y él apretó el volante, pero nosotros somos el fuego que los quema. El pueblo era un puñado de casas de piedra. Un hostal regentado por una viuda excéntrica que no preguntaba. Pasamos días allí, caminando por senderos nevados, follando con urgencia en una cama que crujía como confidencias. Por primera vez. El sexo no era escape, era afirmación. Sus manos en mi cuerpo, explorando cicatrices invisibles, me hacían sentir entero. Eres mío, susurraba. Y yo creía. Pero el mundo exterior no nos dejaba en paz, redes sociales estallaban con el vídeo de mi confrontación. Hashtags como amor sin vetos y familia tóxica. Periodistas llamaban, mi familia enviaba emails furiosos, has traicionado tu sangre. Julian's parents lo demandaban por daños a la novia. El clímax se extendía. Un eco que nos perseguía. Una noche. Alrededor de una chimenea crepitante. Enfrentamos el núcleo, ¿y si nos arrepentimos? Pregunté. El miedo asomando. Él me miró fijo, el arrepentimiento real es no haberlo hecho antes. Besándonos. Sellamos el pacto. Pero en el fondo. Sabía que el precio se pagaría, soledad elegida. Lazos rotos. Madrid. Nuestra amante traicionera. Nos esperaba de vuelta. Lista para probar si éramos fuertes o solo ilusos. Regresar a Madrid después de la sierra fue como sumergirse en aguas turbias, la ciudad nos acogió con su pulso indiferente. Pero las ondas del escándalo aún reverberaban. Alquilamos un piso compartido en Malasaña. Un antro con goteras y vecinos ruidosos. Pero nuestro. Julián encontró curro en una agencia de diseño care-friendly. Yo pedí una excedencia en la oficina y empecé a freelancear como consultor fiscal para ONGs Libby. El dinero escaseaba. Pero la libertad pagaba con creces, besos en la calle sin mirar atrás. Cenas con amigos nuevos que no juzgaban. Noches de baile en salas de la Vía Láctea donde el sudor era solidaridad. Sin embargo, el clímax no se disipa en humo, deja cenizas que queman. Mi familia cortó todo contacto, 0 llamadas. 0 visitas. Una vez. Pasé por la casa familiar en Sevilla durante un viaje de trabajo, las cortinas cerradas como ojos vendados. Mi madre me vio desde la ventana. Pero no abrió. Ese silencio era su venganza. Un vacío que dolía más que los gritos. Julián sufría lo suyo, su hermana. La única aliada. Le contó que su padre había quemado sus fotos de infancia en un arrebato. Dijo que eras una mancha en la familia. Sollozó ella por teléfono. Él colgó. Hecho un ovillo en el sofá. Y yo lo mecí como a un niño, somos nuestra propia familia ahora. La sociedad. Esa bestia caprichosa. Nos escupía y lamía a partes iguales. El vídeo viral nos convirtió en héroes involuntarios, invitaciones a podcast sobre derechos Leví. Un artículo en El País titulado El beso que rompió cadenas.
Pero también el Hat, trolls anónimos llamándonos degenerados. Un excompañero de Julián que lo despidió de un bar por escándalo. Madrid. Con su fachada progresista. Aún albergaba rincones oscuros, miradas en el metro. Grafitis homófobos en nuestro portal. Una noche. Volviendo borrachos de una fiesta. Dos tipos nos acorralaron en un callejón de tribunal. Maricones de mierda. Escupieron. Puños listos. Julián se plantó, somos felices. ¿Y vosotros? Huimos. Pero el moratón en su mejilla duró semanas. Un recordatorio de que la libertad tiene dientes. En la terapia conjunta con Elena. Desentrañamos el pozo, yo lidiaba con la culpa del hijo pródigo. Imaginando a mi madre sola en su cocina sevillana. Pelando patatas con manos temblorosas. ¿Y si se mueren sin reconciliarse? Preguntaba. Elena replicaba, la reconciliación no es tuya sola. Ellos deben dar el paso. Julián. Más pragmático. Luchaba con la ira, quiero odiarlos. Pero duele más. Hicimos ejercicios ridículos, escribir cartas no enviadas. Quemarlas en el fregadero mientras gritábamos improperios. Por joder mi vida. Berreaba él a su padre imaginario. Catarsis. Pero efímera. El verdadero pago llegó en primavera. Con un sol que doraba las terrazas de la Plaza Mayor. Mi padre sufrió un infarto leve, mi hermana me llamó. Rompiendo el hielo, Raúl. Ven. No por ellos. Por ti. Dudé. Pero fui. El hospital de Sevilla olía a desinfectante y arrepentimientos viejos. Mi padre. Conectado a monitores. Me miró como si viera un fantasma. Hijo. Crow. No quería. ¿Esto? Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas. Mi madre. A su lado. Extendió la mano, perdóname. Fui una cobarde. Hablamos poco. Palabras torpes sobre amor y errores. Pero fue un puente frágil. No todo se arregló, aún no mencionaban a Julián. Pero el hielo se agrietó. Vuelve cuando quieras. Dijo ella al despedirnos. Salí con el pecho más ligero. Pero sabiendo que la sanación es un río lento. Julián me recibió en el AVE con un abrazo que olía a hogar. Has sido valiente. Murmuró. Esa noche. Cocinamos paella improvisada, arroz quemado y gambas de supermercado. Riendo de nuestras torpezas. Pero en la cama. Con su cabeza en mi pecho. Confesó, a veces sueño que nos dejan. Que todo fue un error. Lo besé en la frente, no lo es. Somos el error que el mundo necesitaba. El sexo que siguió fue tierno. Exploratorio. Como mapear un territorio conquistado. Por primera vez. Me sentí en paz. No completo, las cicatrices quedan. Pero alineado. Amigos nos ayudaron a tejer red, una comunidad en Chueca. Con barbacoas en el rooftop y terapias grupales donde compartíamos vergüenzas. Sol. ¿El gato? Volvió a casa. Ronroneando en nuestras rodillas como un árbitro de paz. Madrid se volvió aliada, un paseo por el Prado. Deteniéndonos ante el Jardín de las Delicias de Vos. Riendo de sus demonios queer. Mira. Nosotros en el panel del infierno. Bromeaba Julián. Pero el paraíso era nuestro.
construido ladrillo a ladrillo. Aún así, el precio se cobraba, noches de ansiedad donde el rechazo pasado nos despertaba sudando. Yo soñaba con el altar de Santa María. Él con el fuego de las fotos. Pero amanecíamos entrelazados. Recordándonos, sobrevivimos. La curación no era lineal, era un baile torpe. Pero bailábamos. Verano en Madrid es un horno que prueba metales, el asfalto hierve. Los madrileños se evaporan a la costa. Pero nosotros nos quedamos. Anclados en nuestro piso que ahora olía a jazmín del balcón improvisado. Julián y yo habíamos tallado una rutina, mañanas de café en la cama. Él dibujando logos para startups inclusivas mientras yo revisaba cuentas para asociaciones contra la discriminación. El dinero goteaba. Pero suficiente para terrazas ocasionales en la Latina. Donde pedíamos tapas y observábamos parejas como nosotros. Besándose sin pudor. ¿Ves? No estamos solos. Me decía él. Entrelazando dedos bajo la mesa. La reconciliación familiar avanzaba a trompicones. Mi madre empezó con mensajes esporádicos, fotos de mi sobrino gateando. Subtítulos neutros como crece rápido. Respondía con updates míos, hoy firmé un contrato grande. Nada de Julián aún. Pero era progreso. Una visita a Sevilla en julio rompió más hielo, cena tensa en casa. Mi padre callado pero sirviéndome vino extra. Mi madre preguntando tímidamente por tu compañero de piso. Se llama Julián. Dije suave. Silencio. Luego una encantada de conocerlo. Algún día. No era aceptación plena. Pero el veneno se diluía. Julián. Por su parte. Recibió una carta de su hermana, papá pregunta por ti. No dice. Pero duele. Él la leyó en voz alta. Voz temblorosa. Y luego la guardamos en una caja de futuros puentes. El mundo exterior nos recompensaba con Ecos del Clímax, un documental corto sobre nuestra historia. Filmado por un colectivo LBI. Se viralizó en festivales de cine. Voces rotas. Amores enteros. Lo titularon. Nos sentamos en el estreno en el Festival de Gijón. Manos sudadas. Y al final. Aplausos que nos lavaron el alma. Somos parte de algo más grande. Susurró Julián. Besándome en la mejilla ante flashes. Pero la fama efímera trajo sombras, un tabloide sensacionalista sacó trapos sucios. Insinuando traiciones pasadas. Heridas viejas se reabrieron, dudé una noche. ¿Y si no soy suficiente? Él me acalló con un beso feroz, eres todo. Otoño trajo estabilidad, mudanza a un piso propio en Chamberí. Con vistas al tráfico caótico que ahora amábamos. Adoptamos a Sol de vuelta. Y un perrito rescatado. Luna. Para equilibrar el caos. Paseos por el Retiro se volvieron ritual, nosotros 4. Riendo de tonterías. Planeando viajes Lisboa en Navidad. Quizás con mi familia si el viento soplaba a favor. La terapia se espació, Elena nos graduó con un habéis reconstruido. Pero la vida real es el verdadero terapeuta, un despido temporal de Julián por recortes nos obligó a apretarnos el cinturón. Pero salimos adelante con gigs en bares drag. Navidad llegó como redención. Invitamos a mi familia a Madrid, que ellos aceptaron. Cautelosos. La cena en nuestro piso fue un circo, pavo chamuscado. Nervios a flor de piel. Mi padre estrechó la mano de Julián, bienvenido. Mi madre lo abrazó. Rígida al principio. Luego suave, cuida de mi hijo.
Lágrimas colectivas. Brindis torpes por nuevos comienzos. No todo perfecto, preguntas incómodas sobre el futuro. Pero el amor. Crudo y real. Se filtró. Julian's Family envió un regalo anónimo, una bufanda tejida. Nota adjunta, con cariño. ¿Desde lejos? El año nuevo nos encontró en la Puerta del Sol. Entre la multitud ebria. Besándonos bajo fuegos artificiales que estallaban como promesas. Feliz todo. Murmuró él. Yo sonreí, y contigo. Sí. La sanación no era un final, era un horizonte. Cicatrices que daban noches de duda. Ecos de rechazo. Pero nos fortalecían. Madrid. Con sus grietas y glorias. Era nuestro lienzo. ¿Y ahora? Un año después. Camino por Gran Vía con Julián de la mano. Sol en la mochila de paseo. Luna tirando de la correa. La gente mira. Algunos con envidia. Otros con indiferencia. Mi familia llama semanal, la suya. Mensual. No es idílico. Pero es nuestro. El amor. Al final. No conquista todo, te enseña a conquistar tu propio todo. ¿Y si hubiéramos cedido? Un mundo de medias verdades. Almas muertas. En cambio, elegimos vivir. ¿Estáis viviendo vosotros?